สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะสบายดีมาทุกคนเด้อสบายดี Hi everyone and here I'm just taking a video of the snowstorm มาดูกันค่ะว่าพายุหิมะตกอีกแล้ว2 สัปดาห์แล้วนะว่าตั้งแต่ศุกร์ที่แล้วก็หิมะตกไม่หยุดไม่หย่อน so since last Friday we've been having snowstorm. We've had over 40 centimeters of snow, which is more over than the wheels, the car wheels. So the snow removal, they already passed by, and as you can see, there's still a lot of snow on the ground. ก็ยังมีหิมะเยอะอยู่นะก็ถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่เขาก็มาโกยเอาหิมะออกเนาะดูกันค่ะว่าหิมะเยอะขนาดไหนพายุหิมะลงเองเหรอคะพอหิมะลงมันก็จะไม่มืด so whenever it snow it's not dark outside but how you can see because of the bright skin of the snow it helps to reflect the lights and with some Christmas light it makes winter more pleasurable เวลาหิมะเวลาฤดูหนาวเนาะหิมะก็จะทำให้สะท้อนแสงไฟให้มันแจ้งขึ้นให้มันไม่มืดเห็นไหมปกติก็จะมืดมากนะมืดตึ๊บตื้อเลย How great is that with the snow but it's quite cold โอ้ลมเย็นเห็นไหมลมปิววิววิวหิมะเยอะค่ะโอเคนะคะขอบคุณมากค่ะที่แวะเข้ามาชมเอาไว้เราเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ Thank you everyone for coming by and watch my videos I hope to see you guys soon bye bye